After 2 years and a half of low-key celebration of Our Lady of Peña Francia, now we are blessed with a full-blown and useful celebration to pay homage and honor our Ina, Our Lady of Peña Francia. And for this year, we have a very beautiful theme. Mary, our Mother, accompanies us in our journey towards the Synodal Church. This is the call of Pope Francis, that all the churches in the world should become synodal, meaning to say, experience a church that is deep in communion, actively participating, and above all, geared towards the mission. And certainly, our Blessed Mother is our model of these three elements of a synodal church. Mary, who is in deep communion with the Blessed Trinity, Mary who participates in the will of God, and Mary whose life is a proclamation of the good news of Jesus. Indeed, God is with us through the Blessed Mother, Mary, who accompanies us to become the synodal church God wants us to be. My dear brothers and sisters, during this Fiesta of Our Lady of Peña Francia, let us deepen our sense of communion. Let us actively participate, and let us open our hearts towards a missionary church. The Blessed Mother journeys with us, enlightens us, accompanies us, and above all, encourages us in this beautiful mission. Our celebration of Our Lady of Peña Francia will become all the more relevant and meaningful when we embrace the theme of our Pope Francis, who says, let us journey as a synodal church, glorifying Almighty God. Let's listen to Almighty God. Let's listen to each other. And above all, let us listen to the cry of the poor. May our Blessed Mother truly accompanies us in our journey to become a synodal church. This is the best way that we can celebrate this year of our Fiesta of Peña Francia. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Bukas at tataming pagtubos sa sarong Diyos na pagkabuot, nagkaalok sa gabos na maglaot, nagbabalag sa gabos na maglabot. Maglaot kita sa tataming pagtubot na nagdadara sa to sa buhay kang Diyos, na nagtatao sa to nindagosan, pasirisa sa iyang simbahan. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ngunyan nasa ikapat kitang nobinaryo para kinang Peña Francia lugod sa tabang ni Santa Maria. Bilang sa tuyang ina, ipadangos ang biyaya na iwaras sa sato sa kapatawaran kan sa itong mga kasalan. Kaya, tanganing magkaning ko kita magdulot kaning Santa Misa, danay kita maghagad kan kapatawaran nin sa itong kagurangnan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagasala ko ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Salako, makuring salako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, daron kita sa buhay,
na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katulungan sa mga taong marahayaan bukod. Inuumaw miika, pinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, nakula mong kamurawayan. Kahurang na Diyos, alin langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na kinutong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mo pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kitang kagurangnan na mimibig kami, warasan sa mong nagagalang kan mamuraway na pagrumdom, kan kamahal-mahaling Birhen Maria, sa tabang kan sa iyaman sanang pamibi, tanganing magkanigo kami, mag-ako man, ali sa kapanuan kan sa imong grasya, uli kay Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanaunan, kan mga panahon. Amen. Matuko po. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Binaritas ako na saro sa Indo, nakidurog sa agom nin sa iyang ama. Saro ining karigsukan diyan sa Indo, na dai ngani ginigibo nin mga pagano. Paano kamong makakapaabaw-abaw? Dapat kuta na magtangis kamo. Ang tawong nagigibo nin siring kaiyan, dapat pahaleon sa saindang katiripunan.
Minsan ngani sa hawak, ako harayo. Alagad sa espiritu yaon ako sa indo. Asin hinukuman ko na ang tao na naggibo kan siring na bagay sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Garo man sana na ako yaon sa indo. Sa pagtiripon nindo, asin ako kaiba nindo sa espiritu, sa kapangyarihan ni Jesus na kagurangnan, ang siring na tao itao kay Satanas. Tanganing laglagon ang hawak niya, asinan sa iyang espiritu makaligtas sa aldaw nin kagurangnan. Da ikamo magpaabaw-abaw, da inindo aram na ang kadikit na libadora, minapausbog kan bilog na minasa. Kaya halea ang daan na libadora, tanganing kamo magin bagong tinapay, na daing libadora, taiyo iyan kamo. Si Kristo na satuyang Kordero Pascual, inatang na, ipagpintakasin niya to, haleon ang daan na libadora, nin karatan, asin nin karigsukan. Gamiton ang daing libadora na tinapay, nin kalinigan, asin katotohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Palakawa ako sa imong katanusan, kagurangnan. Palakawa ako sa imong katanosan, kagurangnan. Daimo ikinakaugma ang karatan, O Diyos. Ang tawong maraot, dai makakadanay sa kataid mo. Ang mapaabaw-abaw, dai makakatindog sa atubang mo. Ikinakaungis mo, ang paragibo nin karatan. Palakawa ako sa imong katanosan, kagurangnan. Linalaglag mo ang gabos na nagtataram nin kaputikan, ang mga makidugo asin mga madaya, ikinakaungis sindan in kagurangnan. Palakawa ako sa imong katanosan, kagurangnan. Alagad ang mga minapasurog sa imo, mag-uog malugod, asin mag-aawit sa kaugmahan, sagod paman. Surugasinda, tanganing ika ang magin kaugmahan, kan gabos na namumuot, kan sa imong ngaran. Palakaw ako sa imong katanosan, kagurangnan. Matindog pan gabos para sa pagkrukyaw kan Ebanghelyo. Lord,
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong Sabado naman, si Jesus nagpasinagoga sa pagtukdo. Igaduman nin lalaki na tuog na ang tuong takyag. Ang mga eskriba asin Pariseo nagmasid, kung baga bubulungon niya sa aldaw na Sabado. Naghahanap sinda ni nikakasumbong laban sa iya. Alagad, aram niya ang sa indang mga nasa isip. Sa lalaki na tuog na ang takyag, si Jesus nagsabi, "Tindog diyan sa tahaw." Ang lalaki tumuyindog sa tahaw, dangan si Jesus nagsabi sa inda, "Sarong hapot, ano ang tugot sa aldaw na Sabado? Maggibunin marahay o maggibunin maraot? Iligtas ang sarong tawo o pabayaan na magadan?" Si Jesus nangalagkalag sa gabos na nasa palibot niya, asin nagsabi sa lalaki, "Unata ang sa imong takyag." Inunat asin ang takyag na sulit. Nagkaaranggot sinda, asin pinag-urulayan kung ano ang magigibo ninda kay Jesus. Ang marahin na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matupo po. Nasa ika-4 na kitang nobena sa kumawan ni Nuestra Señora de Peña, Francia. Ngunyan ang satong tema, si Maria tagapagdara kan marahay na bareta nin kaligtasan. Aldaw para sa katkista, asin para tukdo. Ang tagapagdara o inaapod na bearer o kaya holder, kung ika inaapod na arog kani, sigurado na ika may dinadara o may binibitbit o kaya igwa kang kinakaputan. Na sigurado, importanteng bagay iyan o kaya sarong mahalaga. Kaya baga, ang candle holder, nagdadara kan kandila. Ang flower vase, nagdadara kan burak. Ang ring bearer, nagdadara kan singsing, asin kung ano-ano pa. Si Maria, saro man sa nagdara kan bareta din kaligtasan. Sa paagi kan sa iyang pagiging ina kay Jesus. Sa pagdara kay Jesus na sa iyang aki, na iyo ang nagligtas sa satuya, ini ang marahay na bareta nin kaligtasan. Bako lang tataramon ang sa iyang dinara, kundi ang pagkanitawo ni Jesus digdi sa kinaban. Kaya kung sa tong may hiling sa imahin po ni Nuestra Señora de Peña, Francia, yaon si Jesus sa iyang daghan, sa iyang karga, sa iyang dara, asin padagos niyang dinadara para ipresentar sa satuya. Na si Jesus, ang aki ng Diyos, na pinadara o sinugo kan Ama, na sarong Diyos na iyo ang maligtas sa satuyang mga tao. Si Maria, iyo ang naging instrumento kan mahal na Diyos para maging tagapagdara. Kan nangungurog na karahayan, tagapagdara o tagapag-ataman kay Jesus, kan siya naging umboy hanggang siya sa nagdakula. Bakong madali ang misyon ni Maria. Ninhulita, bilog na sang katauhan ang maghihiling sa iya. Sa pangataman kan aki kan Diyos, para darahon si Jesus sa satuya, para makaibahan siya niyato. Kaya kita, bilang sarong saksi kaining pagtubod, bilang sarong katekista o pratokdo, bilang sarong magurang, tiga-apudan man kita na maging tagapagdara kaining marahin na bareta.
ani harubay ang tataramon sa gabos, ani pabisto si Jesus sa gabos, ani tukdo na kita ilinigtas, ninhuli kan kagadanan ni Jesus. Asin sa tabang ni Maria, na naging ina niya to, asin ina man kan sa tong mahal na Diyos, na nagdara asin na pangyari kan sa iyang pagkanitawo. Puon sa pangidam, abot sa pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Si Maria, padagos na naging tagapagdara kaining marhay na bareta para sa satuya. Dakulaon ining onra para sa iya, asin sa satuya, na siya maging ina manyato. Bilang saksi kan bilog na pagkabuhay ni Jesus, bako lang digdi sa daga, pati na duman sa langit. Sa padagos niya tong pag-arang asin paghagad tabang kay Jesus sa paagi ni Maria, sa titulo ni Inang Peña Francia, padagos lugod kita magpasalamat, ninhuli ta tinawanan kita nin pribilehiyo na sambiton ang siyang ngaran, asin mabilang nasaro niyang aki digdi sa daga. Padagos kita maghiling sa sayang imahen, asin sabuton pa ang mga tataramon na yaon sa iya. Asin padagos kitang magdara kan marahin na bareta, asin itaon niya to sa salindong mga aki, asin sa mga tawong nangangaipo kan karahayan na iyan. Amen. Pamibi ning banwan para sa tong mga Kristiyano daing urog na kalangkaw na tugon kundi tugon kan ebanghelyo na kamamutan ang Dios asin sa kapwa. Parigunon ta ang pagtubod na ini sa pagpamibi niyato para sa pangangaipo kan lambang miyembro kan simbahan ang sa tong simbag kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, dahil na bago, asin malinigan kan mga tataramon kan ebanghelyo ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga may kapangyarihan, magiyahan kan kadudungan sa saindang mga pagdesisyon asin pagpahalaga sa mga bagay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pagsamba, magpahiling kan satong sinseridad, asin dedikasyon, sa mapakumbabang paglingkod sa Diyos asin sa kapwa. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing makadara kita nin paglaom sa mga nawawaran, nin paglaom, asin ranga sa mga naggehelang. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang magadan, makapahingalo na sa kaibahan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Amang langit noon, tinatalastas mo ang samong mga puso, asin midbid mo ang kararuman kan samong isip. Pasabngas mo ang samong puso para sa dalisay na pagsamba asin sa samong mga kamot para sa udok na buot na paglingkod sa kapwa. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Sa sarong barbareta ipinasapot, kung ano sa imo ang ipinagbubuo, nakuha na kayo kaneno, asin pinagpuro-puro.
nga pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ika nagsabi. Uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari susuksa sa ihipon, itinarang. Uyaan o rihipon kang kakurangan. Mangyari Matindog po. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, ako ang lugod kan Diyos sa mang makakaman. Ako ang malugod kan kagurang na nanatam sa imo mga kamot, para sa kamawan asing kamaraway kan siya ngaran, para aman sa pagpakinabang niya to asing kambilog niya banal na simbahan. Kagurangnan kami nag-uugma sa pagrumdom kan ina, kan sa imong ngaki, nagdudulot ning mga sakripisyo ning pag-umaw sa imo. Warasan namimibig kami, nahuli kaning urog kabanal na ribayan, makabot kami sa uswag kandanay na pagtubos, uli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totong baninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, na magpahayag kami ning pagtubod sa imo, na makakangalas sa kauswagan kang gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, na magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Totoong darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapurunan kandaga, asin pinagpadanay mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak, kan dungawon mo an say mong surugoon, sa sayang pakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya, an paraligtas ning tawo, anaki mong si Jesu-Kristo, sa mong kagurangnan. Kaya anhuk po ning mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na mapasamo sa inda an samong mga tingog, sa kamuan ning mga pag-iriba na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minaligti sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabot ning gabos na kabanalan. Kaya ning mga tang namimibig kami, pabanalakan anbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu-Kristo. Kan siya sa rugalin niyang buot, pinasaluyban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamugabos,
asin magkakan kayni. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kayni. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, ikainin tinapay, asin pag-inom kang kalis, ang pagkagalan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo sa kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimarak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkairak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakik kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berent na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man uli sa aki mong si Heso Kristo. Uli sa iya asin kay banya asin sa iya sa imong Dios amang makakaman kasarukan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kita magsabi.
manyamok na yaong sa langit. Abanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa nguya-nguya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin ngare kami ang narasa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo an katunitungan, tanganik kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo at nadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong pangapostoles, katuinungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuinungan itinataw ko sa indo. Ari pagil nga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrauhan ka mo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero kan Diyos na
Uya, an kordero kan Diyos. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alag magtaram ka sana, sinasakong kalag, mauumayan. Awak ni Kristo. Amen. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan Ama, ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan kagurangnan, ano ang gigibon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkanigoon. Tunay na namumuktan, nakulman ang mga kasalan. Magbabago, magmamaligot ka. Nung dai ka mamuktan, na namumuktan kan Espiritu, ano sako ang hagadon, pagkamuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Tunay na namumuktan, nakulman ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaligutan, ikatunay na namumuktan, nakulman ang mga kasalan. Mamibig kita.
Kagurangnan kami nabasog kan mga langit nun nakakanon, nagngangayo-ngayong namimibis sa imo. Tangani kami mag-ako uli kan sakramento, kan sa imong aki na namundag ali sa malinig na berhen. Magpahayag sa mga tataramon, asin magdanay sa mga gawi. Siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ikapat na aldaw kan nobena. May rakon na inang niyamong Maria, bituoning kadagatan, nagiya kan mga nawawara, sa maisog na dagat kan kinabanon na pagkabuhay. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, ning may mapakumbabang asin pagsarig, sa tabang mo bilang samuyang ina. Iniligtas mo kami sa balakid na mga sugot, asin pag-alaman sa buot umalang sa samuyang dalan, pasiring sa kaligtasan sa langit. Sa tabang mo bilang samuyang ina, makalikay manlugot kami sa ampas na pinaglalakawan ning samong mga maraot na pag-isip asin pagbuot. Siring sa maliwanag na bituon, tabangi kami na magkaigwa ning ilaw sa buhay. Tanganin day masala sa samuyang paglakaw. Pasiring sa daing kasagkurant na buhay na naghahalat sa muya, tangani man makamtanya mo ang kaugmahan na makaibahan ka sa sakamurawayan na mayong kasagkuran. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibig kay Nuestra Señora de Peña Francia, lilingyaman sa sako o may rakont na ina, Miren de Peña Francia, ang sa imong mamis na mga mata, asin kay raki man ako, na minadulok sa imo pano ning pagsulsol. An puna ang sakong pamilya, ang sakong mga pinsan, katuod asin para surog, tabangi ang sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana, urog nagtong nan maninigo kong tabangan. Sa oras ni sakong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa kuyang pagkagadan. Antabayi man ako sa tubang ning sa imong mahal na aki, tangani matindugan asin matabangan mo ako. Sabihin na ako deboto mo, na daraning dakulang pagsarig sa imong pagampon, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghangad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibiyan, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcero, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eves, a te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulce
Ora pro nobis Sancte Dei Genitri. Ut ignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens Peri Deus, qui glorious Virginis Mater Immaculum et animam, og dignum Filii Tui habitaculum bipicem emeretum, Spiritus Santo cope paranti preparasti, daut cus memoratione leitamur, eius pia intercionen alis talibus malis, et amor perpetual liberemur per Christum Dominum nostrum. Amen. Responsorio. Kagurangnan mapasaindan kapengaluan na daing kasagkuran sa bangraw ning sa imong liwanag. Ansay ang kalagdaraha asin idulot nindo sa kagurangnan. Pagarang kitagabos masimbag, kagurangnan ligtasan kami. Kagurangnan ligtasan kami. Hulikan sa imong pagkanitawo, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagkamundag, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan pagbunyag sa imo asin sa imong pagayuno, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan mga tinios mo sa krus, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagkagadan asin paglubong, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagkabuhay liwat, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagsakat sa kamurawayan ning Ama, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan balawg ning Espiritu Santo, Kagurangnan ligtasan kami. hulikan sa imong pagbalik giraray na pano ning kamurawayan. Kagurangnan ligtasan kami. Ama niyamo, Dayaon ka sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa aldaw, itaw masamuyang ngunyan. Asin patwadon mo kami kan sa mong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muyo. Asin na kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mamibig kitang, maugayon nama sa imong kamot, inidulot mo ang kalag ni samuyang mga tugang, bilog ang samuyang pagsarig na sinda mabubuhay liwat sa oring aldaw kay bangabos na mga nagadan sa grasya asin pagkamot ni Kristo. Nagpampasalamat kami sa imo, huli kang gabos na makarahayan na itinaw mo sa imong mga surugon, mantang nabubuhay pa sinda digdi sa ibabaw ning daga. Kagurangnan kay raking akua an samong mga pamibi, nan mga pintuan ning paraiso mabuksan para sa imong mga surugon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom sa imong pagkairak. Sagkod na kami makaayon sa kadayan mo kay baning samuyang mga tugang sa panahon na daing kasagkuran. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindan kapangaluan na daing kasagkuran. Sa liwanag din sa imong kamarawayan. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita ng Diyos na makakaman, tanama, asin ingaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katunungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maski ang kasalugan, sambit ang sunglaran, maski ang kabukiran, ikaw ang tugnaw. Kami simong ati, panaling kau
Diyos maray na aldaw po, magtindog na po kita para sa mga pamibi asin novena kay Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Awiton tapuan o Espiritu. Espiritu, o kaglalang sa puso ni Bagero ka, ang biyaya mo sa muawan, ang puso ni Aman, ang puso ni Maluhod po ang gabos. Pagsulsol kan kasalan. Kagurangnan kong Hesukristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, nin huli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamahiherakon, nagmamawot ako na dai na magkakasala giraray. Sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay. Urog na ngunyan na ang sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa muman na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamumukton na reyna, asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamison na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmawot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras, kan kapanuan ng kaligtasan, kapalaenan, asin mga biyaya, an isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyaya ang itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay. Mga kadakulaan ang isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming makapagheras kan kapanoan mo. Tabangi na matawan ang naghihelang ning kaumayan. Ang nagmumundo kaalingan, asin ang pakarakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Binasarig man kami sa iya na nagtukdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, nasiring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan samong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God, sa sakuyang puso, ining mga mahamison, asin mahalagang mga tataramon.
Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibig mo kami. Magpamibi kita ki Birhen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimaherak, asin ipamibi manyato an Ave Maria panuning grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa pagingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina, sa gabos na panahon nin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo, asin maging kasaro, kan sa imong mamumuton na aki. Ave Maria, panuning grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig kaming mga makasalanan, ngunyan sagkod sa pangingagdan niya mo. Amen. Agihan nin mga langit nun na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasalan. Ave Maria, panuning grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa pangingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot, kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, panuning grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa pangingagdan niya. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na akin ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, panuning grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa pangingagdan niya mo. Amen. Paalawanin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Ave Maria, panuning grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibig mo kaming mga makasalan, ngunyan sagod sa pangingagdan niya mo. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña Francia. Hilingamans kami o mahihirakon na ina, Birhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami, na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol. At tamanaan sa mong pamilya, katuod asin para sorog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, sibuhay pa asin mga gadan na. Urog na itong nangangaipo nin sa imong pagtabang. Sa oras din sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayo man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga deboto. Nadara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, suruga ang mga nakikimaherak kay Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimahirakan ang gabos na klero, hari pagpabayai ang kababaehan na namumuot sa imo, mamate ang lugod ang sa imong pagtabang, ning gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papagkanigua o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kaming kabagsikan sa pagkipaglaban sa iyong mga kaiwan.
Pamibi para sa ikaapat na aldaw. Maheherakon na ina niyamong Maria, bituon ning kadagatan, nagiyakan mga nawawara sa maisog na dagat, kan kinabanon na pagkabuhay, nagngangayo-ngayo kami sa imo, nin may pagpakumbaba, asin pagsarig sa tabang mo bilang samuyang ina. Iligtas mo kami sa balakid na mga sugot asin pag-alaman, na buot umulang sa samuyang dalan, pasiring sa kaligtasan sa langit. Sa tabang mo bilang samuyang ina, makalikay man lugod kami sa ampas na pinaglalakawan min samong mga maraot na pag-isip asin pagbuot. Siring sa maliwanag na bituon, tabangi kami na magkaigwanin ilaw sa buhay, tanganing daing masala sa samuyang paglakaw, pasiring sa daing kasagkoran na buhay na naghahalat sa muya. Tangani man na makamtanya mo ang kaugmahan na makaibahan ka sa kamurawayan na mayong kasagkoran. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. Dalit. Matindog po ang gabos. Sa langit na murawayan, di mo kami pabayaan, di ka ining tinakan, kung di mo kami tabangan, daing marhay na kadadatnan. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona ning kabikulan, ikang sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad man tawad kan sa mong kasalan. Sa sarili mo ilang mahal, sa muyang hinagad mo, nasa muyang kauyang gabos na mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona ning kabikulan, ikang
pagpatulan mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, ilan yugat kami bayat, malurok ning pag-anad sa langit sibong darahan. O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronanin kabikulan, ikanisira sa rigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Diyos, kan biyaya na buot makamtan sa tabang ni Birhen de Peña Francia. Awiton tapo, An O Maria. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibiyaan, kami pamibiyaan namin nadulok simo. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibiyaan, kami pamibiyaan namin nadulok simo. O Maria, ipinangidang daing kasalan, kami pamibiyaan, kami pamibiyaan namin nadulok simo. Huring awit, himno kay Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Sa ngalan ng Ama, asin Aki, asin din Espiritu Santo. Amen. Salamat po. Iyan kasalogan, sambit ang sumlaran, maski ang kabukiran, ikaan rukyaw. Kami simong ati, pananin kagmahal, simonan nanato. Good morning po. Pakibalik po ko mga ginamit pong novenaryo. Iko-kolekta po ng God. Salamat po.
Asimos amor.